kardom. Pini nelitum dak 26 nong Duarbagori APHLC pen nelitum non pherangke aphan nangchopha ke lalo. Lasi kedamtang tarik 20 arni nelitum APHLC atum Diphu Hotel Hembi along AJP pen nelitum APHLC atum meeting dolo. Laso meeting along ke nelitum kechingvai kechingsai along pinangan la non ruling party atum lapen ke la Congress atum, ASDC atum, anta pinangan especially rong ajo do atum lapen ke hala a-leader pu chikrong atum sitame ladak nangchinidun tong thekthe ta dolo pen ako kisuman ke chini-et sitame nelitum APHLC aphan nangpaben dunji pu laso alam sitame rong ajo kethan pinangan pamanghu do. Laso apotsi nelitum pini dak 26 nong Duarbagori APHLC hoi mate Karbi Anglong APHLC hoi pen sitame Karbi Anglong along APHLC klem abang do-an aphan sitame ahin pen sitame nelitum ke klardak pen pachini lalo. Laso alliance kedo abang ke nelitum akehingno aphan ne kedo kali. Sitame nelitum non BJP aphan kosonsi non kevangji 2024 election along BJP aphan keparem unji ma, laso aputhak nelitum kechingvai. Lapen laso kechingvai along ke nelitum konane Dispur tangho, konane Guwahati tangho, konane Dibrugarh tangho, konane Jorhat tangho, konane nelitum kechingvai tangho ta kali. Lake nelitum Diphu rongsopi along, Karbi Anglong along masi kechingvailo. Pen ladak nelitum klardak pen rat aphan sitame media along sitame nelitum APHLC hoi pen ke ladak thandaklo. Je nelitum la APHLC pen AJP atum angbong nelitum kechingki chingvai ke akaprek ke ave. Sitame kevangji election ahut nelitum aphan sitame la Assam Jatiya Parishad atum sitame un-an ke Karbi Anglong along kedo anon Karbi atum sitame nelitum APHLC along jakong herang nangpidunpo pu laso aphansi kechingvai. Pen ako halatum sitame plain district along kedo Karbi atum aphan sitame nangpacherap nangpachetodunji aphansi nangchiningri. Laso alam apotsi nelitum ke kechingvai chot. Pen hala Sixth Schedule along alam aputhak sitame klardak pen la AJP a-president mate ningje kangdaklo. Sixth Schedule ke Sixth Schedule anom atengsi dothotpo. Ladak ke kelar ta avelo, lapen nelitum asar mate than un-daklo. Je Sixth Schedule abang ke kopima laso alote si ladak Karbi Anglong along abang ke klempo dampo. Sitame election ahut matro la ruling BJP atum aphan koson pensi keparem.